and can't deal with the national executive is quite embarrassing. In fact, it's during my time, and you can recall, that we got the highest, after the formula failing 11 times, we got the highest increment then, as we got the highest increment going to the counties. That has not happened again. We got about over 50 billion. Remember, the 53 billion which we got, it has never happened. It's historic. Twĩtie wekeo nũndũ wa mũvĩtũkano ũsu wa wasya. Twĩsyokea livoti ĩsu yauma kĩsevenĩ nĩ kana amemba ma nzama ya mbunge ya Senate ya wĩki wa masavu ma mĩtũmĩĩle ya mbesa sya kaunti kana CPAC nĩ yamakany'a magavana maumanwe na mũtuo wa kũtwaĩĩsya syĩkalo na President William Ruto syĩna kĩeleelo kya kũkinyangĩa nthĩ ũthũkũmi wa mbunge ya Senate. Maineena kavindanĩ kala matwaĩĩsya kĩkalo ĩla meĩkomanĩte na spika wa tene wa mbunge ĩĩ, ũla oyu nĩ ngavana wa Bungoma, Kenneth Lusaka. Amemba ma nzama ĩĩ meweta Senate nĩyo yĩna ũkũmũ wa kũkitĩa mwĩana wa ilovia sya kaunti, ĩndĩ ti President, nĩkwĩthĩwa mbunge nĩyo ĩseũvasya budget, na yu meenda magavana manenge ndaĩa ũthũkũmi wa maseneta. Na ĩndĩ twĩsonga na mbee twĩminĩĩa nĩ kana silikalĩ ya kaunti ya Makueni yĩ mũamba na vengi wa KCB nĩkwĩthĩwa ĩikwatĩanĩa kũĩkĩĩthya amũika ala me nthĩnĩ wa imanyĩsyo sya kĩũvundi kauntinĩ ĩsu nĩmasomethw'a kũkwata maũtũĩka kĩvathũkany'o ma kwaĩlya ũnĩ woo. Aneenwa nĩ mũnini wa ngavana wa kaunti ĩsu ya Makueni Mwandu, Lucy Mũlili, kavindanĩ kala eivikĩte kyathĩnĩ kya vamwe kya kĩla mwaka kya vengi ũsu mũsyĩnĩ wa Mũtitũ wa Ndei, vala o ĩngĩ waumbũla kana kaunti ĩsu nĩyĩendee kwĩkĩa mawalany'o kũnengane valũa ma itheka kwa ene nthĩ nĩ kana kũĩkĩĩthya no mamatũmĩe kũkwata mĩkovo na ya kũendeesya viasala syoo na kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Ndeto syake iikwatwa mbau nĩ MCA wa Mũtitũ wa Ndei, Francis Mulwa. So other than the live summons that we were able to, nataka kuconfirm ya kwamba wametupatia 30 million na sisi tunatoa 30 million ambayo imekuwa ni ya kuskill the youth in our CTTIs, the County Technical Training Colleges. Lakini hizo CTTI ni zile ziko na particular trade ya the trades ambazo ni za kuequip the youth. So they have done the vetting in the last one month, and very soon we are launching that. Na we have taken across each ward in this Makueni County. Ile program ya Jiajiri, KCB walituambia tukitoa 1 million, which every ward is budgeting, KCB are adding up that. And I think our young people around here will have an opportunity to get those skills and get employed or go out and do business. We are keen on the land titling agenda. The Ngaindethia, we are trusting by the end of the coming financial year, coming July, before the end of the financial year, we should be through with the titling of Ngaindethia. The other one, Mang'elete, Muthingini, Kathekani, and I know Mutito has been planned. So very soon we should be getting those titles. And titles for Mutito and Kambo. Fast track the planning survey of this town. We are lagging behind. However, we have allocated 2 million this next financial year for upgrading kidogo kidogo the town, but people need to have those title deeds. It's an opportunity for us to explore. You can say it's a legacy for the county government that is very critical for us. Ĩtilĩkĩte ndatĩka 28 ĩtina wa saa 7 sya mũthenya, na vau nĩvo tũvika mũthya wa vilingi wa maũvoo. Maũvoo angĩ nĩ mwendonĩ wa saa 1:30 na saa 3:30 sya wĩoo, tũkũmanyĩthya kĩla kĩtha kyakĩtĩka vaa ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba. DP Kindiki auma Wote kwa oyu twĩ kũya Katangi Yatta kauntinĩ ya Masaku, vala ũendee na kũtwaĩĩsya ĩla empowerment programs, na ĩndĩ nĩ mũsango wa mbesa, vala mamilioni ma mbesa maendee na kumw'a isionĩ kĩvathũkany'o, na ũmũnthĩ ma Katangi nĩmavikĩwa. Asu katĩ wa maũvoo angĩ twĩtha twĩkũnengelelya 7:30 kwa oyu. Tiwa nesa, nĩtawa Erastus Kĩthũkua Nzomo, lunch ya kwaĩla.